Si, hmasa bik ah hika hin Religious and Political Voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi hika hin kan ram revolution kong he pehpar in tuzan ah hin ka hin kan pa Pu Lian Cin he biaruahnak kan van nei lai i hika hin a ngaimi hna nih hram a thawk in a dongh tiang van kan ngai ding khan kan van sawm hna. Tuzan kan biaruahnak hi a sau lai lo. Nazi minute 41 karlak hrawnghrang kha ah dih khawh kan van zuam lai i dongh tiang van ngai ding khan kan van sawm hna. I ka hin se atu zan ah atu bantuk in Religious and Political Voice page ah biaruah ding in caan ṭha na ka van pek caah khan kai lawm timi kha van chim hmasat van duh. I kan biaruahnak chungah hin kan van kal hlan deuh vak te ah nangmah tein tuzan kan biaruahnak kong a si ah vai theihternak introduce nak bantuk phungphai biahmaiṭhi van chim na van duhmi um si ahcun cute cu van si ta seh law cu khawh cun biaruahnak chungah kan van lut te. Eh. Biahmaiṭhi bantuk tlawmte vun chim ta ning law kei hi mah bantuk hi ka chim bal lo cun chim ding zong hi ka vun i ruat bal lo nain kum khua le upa kan si tikah na ruah ning te kan chim ve na ti i kaa lawm ngai ko. I keimah hi politician ka si lo. Naingai tama ka si bal lo. Politics zong ka tuah bal lo. Kaa zuam bal lo. Activist zong ka si lo i politics kong ka chim tikah hin ka hmuh ning ka chim hnga. Kei cu cozah rian ka ṭuan i ka hmuhmi ka chim le ka vuatana cu thil pakhat ka theih tikah mah hi a dik ma dik lo ti khi kherhlai khi ka hmang. Mah cu keimah ka vuatana si. Tahchunhnak ah Paletwa cu Arakan ram si Rakhine ram an tiah encyclopedia an ṭial tikah mah cu bia cu ka buai i thlakhat dengmang he tiah ka kawl i a si lo ti kha ka proof hei ti bantuk. Laimi nih Chin New Year New Year ti ka kip ti kum ti ka te Chin New Year zei set a si timi kha ka hawile zong he ka hal hna cauk ka zoh i ah Chin News mah si. Atu Chin News an tuahmi cu atu lawng te ka ka lung chung in um. Lama cu kei chim dingmi cu mah bantuk kha ka vua ta mi si i ca cun ka hmuh ning te ka chim ko lai i ka ruah ning ka theih ning ka chim lai ma kha mi tampi nih an pom lem lai lo. An ma pom le pom lo kha si lo i keimah i ka research ning ka hmuh ning kha si ko caah mah ka zawn te kha vun theih ter hmasa ka duh. Cun Kawl holh ah a min matu kuhyantu timi Kawl phungthluk um. Ka ruah ka ruah ning a ruah lo tikah ka ral si timi kha. Le atu kum li kum nga chung ah mah kha ruahnak kha biatak tein Kawlmi lakah Kawlram ah a leng i tahchunhnak ah dalan a nei ti an thah hna. Dalan um nam zei hmanh si lo. An duh ning ha ai khat lomi kha ral ah an chiah hna le mah bantuk kha Laimi nih kan neih lo awk si. Democracy ka duh a ti ṭungmi nih midang ruahnak theih tikah ral bantuk zantu bantuk ruah cu democracy ram cu biatak tein communist bak kan si caah kan Laimi lakah hin ruahnak ai dan tikah ral bantuk huat bantuk hawikom si lo bantuk in um ding kha mah bantuk kha civilized society democracy kan duh ahcun bantuk kha kan neih lo ah mah kha ka duh. A pathumnak pakhat te biafang tel ka duhmi cu nak hlan ah ca YouTube te hna ka rel pah tawn i kan kan fanau hna kan tefa nau hna an catialmi ka zoh tikah ka ngaihchia ngaingai. I civilized society kan si lo timi kha a lang i tahchunhnak ah July thla ni sarih ni ah 2025 July thla ni sarih ah Donald Trump nih Min Aung Hlaing ca a kuat tikah a hmanmi biafang cu His Excellency tiah a thok. Le His Excellency Mr. Min Aung Hlaing, Chairman of the State Administration and Commander-in-Chief of the Republic of the Union of Myanmar. Tahchunhnak His Excellency a timi kha Min Aung Hlaing kha a ṭih caah a si lo. Civilized si caah Min Aung Hlaing a ṭhat le a chiat kha si lo i Min Aung Hlaing amah rianṭuannak upatmi kha si. Mah kha upat si. Mah te khin vawlei cung pumpuluk ah ca an ṭial tawn. Mah ca cun cu bantuk kha kan vei lai i kan tu kan fa le Facebook cungah ca an ṭial tikah na ṭial thiam ding ah biafang zei ka hman a ṭhat lai. Mah hi civilized words si maw? Ti bantuk kha ruat law. Nan thin hnu nan hmuh ning ai dan ning kha ai dan ning ten ṭial law khat lei fa zei lo sawka hei ti bantuk ngawka ti bantuk khi zei ngasing te holh kan ti mu kawl holh cun khi bantuk melo civilized kha cawng slo ti kha tefa hna cheukhat mu cheukhat tampi na slo mah bantuk kha kan society an thurhnawm tuk ti ka ruah caah biacah kan duh hna. Ka lawm ko i keimah zong rak chim lo vai lo keimah ka theih ning va vai ah ning tein pakhat pahnih ka chim ko ka chim ve lai ka ka lawm. Se se tha tha se tu na van chim ni ah khan nga ne matu nga yan tu timi kha phungthluk ahcun um le mah kha kanmah zong nih nihin kan tonmi boruak ahhin kha bantuk khan kan ruahnak ai lo lomi paoh kha yantu ah khan kan van i ruah sual lengmang mi kha pakhat pahnih hmuh khawh tawn a si i tuzaan caan zong ah hin ka hen kan pa Pu Lian Cin nih a chim tik zongah kan ruah ning ai khat lomi zong a um kho, ai khatmi zong a um kho. Ai khat lo paoh ah khan kan ral an si ti bantuk in ruah lo kha a biapi ngaingai i atu bantuk biaruahnak lawng si loin zei bantuk thil kan handle nak paoh ah timi te kha biahmaiṭhi ah khan kei zong nih van tenh chih ka duh ve. Cuti si ahcun tuzaan kan biaruahnak hi biahalnak te hi pathum pali hrawng te lawng a si lai. I a pakhatnak ah atu tan ah hin Myanmar Revolution Roadmap ti bantuk tein khan ka van tar i kan tlangtar kha ka van tar duhnak cu kan dothlennak hi kum 70 leng a van si tikah kha he pehpar in SAC nih kan ram an van uk ning le an kan hruai ning, revolution a um ning, cun nihin 2021 in 2025 tiang Kawlram tuanbia thil sining ah na hmuh ning te kha nangmah nih zalong tein na lung a ummi paoh van chim dingin Kawlram kong he pehpar in khan kan van sawm. Si ka lawm. Ni halnak cu open question kan hei ti lai i zalong tein keimah nih ka duhmi vial in chim khawhnak si caah ka lawm ngai. Kan ta zong um lo. Hi cozah hi SAC ralkap cozah hi zeiti na hmuh ti khin ka hei theih ning si le. Atu ah Kawlram ah a leng ah kan hmanmi cu a cianpheh sikkhawng timi biafang khi hman si. Lai cun ralhrang, ralhrang ti si i a cianpheh sikkhawng si timi biafang hi zei khi dah an va ti duh hnga ka thei lo. Terrorist ti hi ka lawhter le ka lung ṭha lo ngai. I ralhrang mithat lai nawng lai mi kan mit chia ve ah khi a si taktak maw timi hi ka tampi ka ruah. Ma cun atu cozah hi na hmuh ning nih tikah an dirhmun ka hmuh ning ah a min kan sakmi le kan lungput hi ai khatmi le le kan a min kan sak ning hi kan palh sual hlah maw timi hi ka lung ah um i mah cun a min hrimhrim ah hin SAC hi kan hmuh ning hi terrorist in kan hmuh maw asiloah zei bantuk phun dah kan hmuh timi kha tlawmte keimah i ka hmuh ning vun langhter ka duh. I vei ah hin vawlei cungah hin uknak ah hin aa thleng tawn i Kawl holh vun hlang ko ning law atu ah hin Kawl holh le Mirang holh zong telh pah a hau lai i Lai holh in char awk ṭhat lomi ta cungah ana ting de an ti. Cun ana ting de an ti. Ana ting timi cu a lak ti si. Lak timi cu thil kha a lak i ai sanh amah ta si. Pe ti lo. Ting timi cu a lak i a lak i a put a put a pek ṭhan. Mah cu ana thing le ana ting de timi biafang cu kan fian lo caah terrorist hei ti bantuk ralhrang ti bantuk kan ti rua ti ka lung a um. Le Kawlram ah ana ting timi vui hnih um. Keimah e ka lehla ning ah ana thing vui hnih um ve. Vui hnih vui hnih an um. Mah ka pahnih kha fiang tein kan theihthiam lo caah kan mi hmanmi hrimhrim a min hrim kan palh ti khi ka lung ah um. I Ana Thing cu Ana Ting Tingmi kha pakhatnak ah 1962 ah Ne Win nih Ana a ting a tlaih a lak. Mah cu Ne Win nih 62 ah a ting tikah 1947 constitution kha a hlawt a hrawh hmang lo. A kuda lak i upadi a ser i a uk. A ting, a lak, amah ta a zik, amah nih ser ṭhan i a dang in a hruai. Mah kha ana ting si voi khat. A voi hnihnak ana ting cu uh, thong kan zakua som kum riat ah a cang. Phung phung maw GDI siangngakchia pa kha zakua ah zu in dinnak ah vai ah va thi la ma pa zong kha Kei kha inn sinah kum lio si i ngakchia pawl an vah lio zong khan keimah zong kha a ruak ka hmu ve. Mah khan ai thawk i ram a buai. Tawinak si ko si lo. Ram a buai, ram pumluk a buai i sili lung ti kha si ko. Mah ah khan uh, niwun cu tata ti hna le kaltak hna nan duh tuah u ti le singlun a kai. Singlun ralbawi ni 16 um le a a a a piu a vai kho lo egu a kai ralbawi ṭhiamṭhiam ni ruk lawng tang mah nu kan Dr. Mong Mong ka kai le ni 30 lawng um mah nu kan So Mong nih khan a thlaih So Mong kha ana ting kan ti a karlak pawl kha cu zing le zan vai van si So Mong nih ana a ting i So Mong ka tan sui na chan i So Mong ta sui an pe i Ni vun i 1974 i upadi a sermi kha an hlonh. An hlonh i anmah nih upadi an thar an lak i 2008 upadi in an kal. A sullam cu an ting. A hlunmi kha an hlonh. An zan an sanh. Anmah nih an ruai constitution pakhat an ti anmah duh ning in 2008 constitution in an hruai. Oma kha ana ting cu si ting si. Ana thingvui hnih um. Thongkhat zakua 58 ah Ana Thing timi cu Ni Wun kha ṭawun an pek. Phasa Bala Party phun hin a ṭhen. Phasa Bala cozah an si. Unu Party kha uh, Tanshin Phasa Bala an ti. Chonging Party kha uh, Dime Phasa Bala an ti. Phasa Bala veve kha an ṭhen tikah cozah kha um kho ti lo. Cu cucaah vaya uh, Unu nih Ni Wun Sen ca ṭial. E, uh, an ani zong khoi khoi ze ti ko. Uh, September thla ni 26 1948 ah Unu nih Ni Wun Sin ṭialmi cu zo ca tuak ṭha ti lo kan i ṭhen. Cu si caah cun uh, 2000, uh, 1959 April hlan ah thlaruk chungah election kan tuah piak ṭhan law na lungtlin si ahcun parliament ka auh lai i keimah kha vuanci ka chuak lai nangmah kha vuanci na si lai ana kha na ṭhing lai i election na tuah lai i a ti le mah kha ca a lehmi kha ni vun nih ka hna tla ve ko a ti le mah cun U Nu nih parliament a auh le mah kha vuanci a rian kha ni vun a pek le a candidate vialte vuanci vialte an chuak i ralkap nih an tlaih chung le an ṭhing le election an tuah le U Nu na tei ṭhan le ei pek ṭhan. Mah kha ana a ting si lo a ṭhing si. 1947 a chikan upadi pakhat hmanh a tham lo. Mah kha ning khan a tlaih i mah kha ning khan an kal. Mah cu a voi khat dak. Le tu ah a buaimi cu Min Aung Hlaing chan si. Min Aung Hlaing ah hin 2021 February thla ni khat ah ana a lak tikah ana a ting an ti. A ting a ṭhing timi ah khan kan buai. Le ralkap nih ana an ting uknak an lak tiah an zoh tikah Min Aung Hlaing kha terrorist an chia. Mah kha zawn te kha zei dah si timi kha. Le a si tak a tuanbia taktak cu Min Aung Hlaing nih ana kha a zalh ah lak kha si lo. Election ruang a si. 2020 election ah election fraud a si. Fraud ti cu uh, uh, Laiholh cun uh, fir le tlei si. Hmaan lo pi tuan khi si. Mah kha voi tampi ralkap nih thla thum chung uh, an chim nain upadi kha zei an rel lo i Min Aung Hlaing nih 21 ah 2021 February thla a lak. Le mah kha bia thil pahnih um tu ni kha 2008 upadi kha Min Aung Hlaing nih pakhat hmanh hnor lo. 2008 nih tawan a pek ning khan uknak cu a lak. Le mah cu bia mi cu zei ho nih dah Min Aung Hlaing cu uknak cu a pek nan ti an ti. Annih ralkap cozah nih an a cherhchanmi cu constitution nih a pek ti si. Constitution ah khan Constitution Article 20F ah khan zeitin dah a tial ti cu Tatmadaw ti phuan sipung a chi khan upadi ku ka kuai shong shong a di ka tawan si ti. Phuan sipung a chi khan upadi ka kilven awk la tawan si. Cun Article 7 ah khan နိုင်ငံတော် ti စစ်မှန်ရွက် စည်းကမ်းပြည့်ဝသော ဒီမိုကရေစီစနစ် ကျင့်သုံး ti စည်းကမ်းပြည့်ဝသော ဒီမိုကရေစီစနစ် ဒီမိုကရေစီပါတီစုံ ရွေးကောက်ပွဲ စည်းကမ်း um mah စည်းကမ်း um lo tikah ralkap cu a အခြေခံဥပဒေ ah ṭuanvo pek ciam si palek an si cang lai. Mah kha hrokhrawl i election kha democracy phung a si lo caah tawan nih 2000 Article 20F ning in Min Aung Hlaing nih ana kalak a ti ve. Lamak zawn te kha mipi nih kan hmu kho lo. Legal le upadi jan dik bak si. A lak lio ah zeitin a ti roadmap panga a suai colh. Pakhatnak ah UEC a thar ka tuah lai ti. Pahnihnak COVID-19 kha heh tiah ka damh lai ti. Pathumnak ah sibuai ṭha ding ka tuah lai ti. Palinak ah NCA lancawng in peace ka tuah rih lai ti. Panganak ah election ka tuah lai ti kha. UEC thar tuah lai, election tuah lai. Mipi kha kan pek lai ti si ko. A fiang tuk mi si a kal ning hi. Sihmanhsehlaw mah kha a fiang tuk mi kha Kawlram pumruk nih ralkap nih anan ting ti kan buai. Kan buai. A ruang cu ni vun chan ah siseh, sawmong chan ah vui hnih an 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 ting Kawlram pumruk kha a thi mi la, an thah mi la, thongtla mi la, a tam tuk ah Kawlmi kan thinlung ah psychological trauma kan nei. Ralkap huat, ralkap a ding do timi thluak kha ruahnak kha trauma zawtnak kan nei tikah Min Aung Hlaing nih a vun dak um kha ma si ralkap cu misual ti si. Asan a ting bak a thaizing in road map a tuahmi kha hohmanh nih ka rek ka sai ti lo. Le atu cu ana ka pek than ding si caah election tu a tim kha. Mah cu mah cu the truth si ma kha. Mah kha a si lo a ti si ahcun phundang si la. Le mah bantuk kha upadi lan jong zong kha ruah pah hau i cu si ahcun a hmasa ka hal chimi cu zeitindah kan hmuh terrorist in kan hmuh ing sok suya phun kan hmuh dir keimah cu ing sok suya dir phun a dir ka ti terrorist terrorist a si lo mah kha zawn kha ka vun fian duh a si i mah kha he pehtlai election kha zeitluk in dah a buai ti cun November thla ni li ah election si i November thla ni riat ni thum ni li si ah han keimah zong cu kum har i ta ding ngai lengmang a Kawlram election cu puai ci puai kong sok te lak ka ti ni li long sari an sanda pia la nau kio kha hi ka han American ka zap lengmang ka lung a lau e puai ci puai kong te la tiah a tawi tein Facebook ah ka rak ṭial. Mah cun an zual chin lengmang i December thla ni 24 2020 ah election an tuah hnu khi ana ting hlan pi mu. Mah khin ka ṭialmi ca te mi hmai thinphan dai lo timi biafang ka rak ṭial. Zi Kawlram ah phan ka zum ti lo. Mah cu ka vun rel ta lai. Thinphan dai lo. 2020 Kawlram election hi ah NLD nih cim cikcek in teinak an hmuh ti cu thei cio a si. Asinain election fraud a si. UEC rianṭuannak a dik lo tiin voi tampi document he an langhter lengmang. Kum tling lo, hmapung ṭin um lo, mi pakhat nih voi thum, voi li, me pek, me an fir, me a pek mi minung nakin me tam deuh in an kuat, phaisa in me an cawk ti bantukin a phunphun in cazin he vui tampi an langhter lengmang. Tunai te tiangah ralkap nih myone pali chungah hlathlainak an tuah i kum tling lo me thong 35,596 vuikhat ah me a pemi vuikhat nak tam me a pemi thong 34,700 kan hmuh an ti. USDP zong nih Rangoon ah Rangoon region ah me a pe kho lo a pe khomi ting nga le thong 94,000 an um i minung ting ruk le ting mi sorry Rangoon region ah me a pe khomi million 5 le thong 94,000 an um i minung thong ting ruk le a cheu hi hmah pung tin lo me an pek minung thong 30 thong ruk hi vui khat nak tam me an pek tiin an langhter. Ramchung lawng si loin ramleng tiang International Conference of Asian Political Party ICAPP ah USDP in Wunah Maung Lwin nih Kawlram election fraud a sinak tawite le ting ngai in a langhter. Political party zong nih election kongkau ah fair si awk in ṭuanvo lakpiak awk in ca an ṭial lengmang nain an bia le an hla cu UEC nih siseh NLD cozah nih siseh zeihmanh an rel lo. Cucaah UDP party chairman U Su Maung le USDP nih Supreme Court ah sachun law an ṭial. Mah cu sachun law cu a nep nai te kha si lo. Mah thil hi a pe a nep tein a dik dih si lo. UEC nih fianternak a tuah lo ahcun UEC committee zong thong an tla kho, chairman hla ding zong thong an tla kho, election fraud tiin biakhiahnak a um kho mi si. Cun Su Maung nih cun U Su Maung nih cun NLD cozah hruaitu a lu minung pali zong kha election election caah consent na buar ti tazat le ka hei chim duhmi cu mah lio i election ruang i a buaimi khi cu vawleicung democracy ma um la lo. Mah lio ah khan tampi cu nan theih cio lai nakin khi ahohmanh nih an dai ko. Le USDP party le a dang party tampi PPP party te hna pawl cun ralkap nih election hi tin silo fraud fraud a tam tuk an chim. Asana khan NLD nih zei rel lo. UC zei rel lo. Hluttaw Okatha sinah special session kan aupiak tiah MP zahnih nih lehmah an thul an kuat zei an rel lo. Heti bantuk si mah lio caan ah khan American ah Secretary of State cu Michael R. R. Pompeo si. 2018 2021 tiang si. 2020 lio ah khan a buai ka zei a ṭial cu The United States will continue to closely monitor the electoral process. We can we call on all relevant authority to ensure tabulation of complaint in under is undertaken in a transparent and critical manner tiah ca a chuah. American i Secretary of the State, State, State Secretary pa nih Kawlram i a buaimi hi kan zoh ko, kan ngiat ko. Ṭawan a neimi zong ṭha tein phisin u te kan chim hna, kan a ti. American cozah tiang nih khan Kawlram i election kong kha an phan i khati khan an chim. Le um ko selaw asinain NLD nih an duh lo, Tamada zong nih a tuah lo, Suu Kyi zong nih a tuah lo, UEC nih a tuah lo, Supreme Court zong an tuah lo, Hluttaw Ukṭha zong an tuah lo. Ha kalung a ko kan biak te ralkap nih min ong te nih vui hnih an au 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 an au. Khati si a donghnak ahcun atu i ka chim bangin Article 20F le Article 7 nih ṭuanvo a kan pek caah uknak kan lak chung ti khi si ko. America ah zu zu na ri buin motor mong hlah tiah upadi um. Cu upadi cu palek sinah an chiah. Kan bong ah cu palek nan kan tlaih. Cu bantukin constitution ka kuai ding le federal sikan neih ding ah a um lo cun ralkap ṭavuan lau ti kha upadi a pek i ho nih dah a pek hna a chikhan upadi a pek. Mah kha legal bak si. Mah biafang kha Kawlram ah a leng lo. Mah cu a buainak si. Mah ca cu a chuah tikah khan vai ah ralhrang pei kan tikah a cian phet sik khong si cozah an ti terrorist cozah ti an ti mah kha zawn ah khan Kawlram pumpuluk in kan palh Laimi zong kan catial tikah ralhrang lainawng mithat kan timi khi hei ruah tikah cun kan dik kan kan ṭhelmi um ngai rua ti kha kan lung ah khan um. Cu si cun atu ka van chim duhmi cu mah kha misual cianphet terrorist cozah ti bantuk kan kha sa tikah NUG an chuak Nui ṭawhlan an tuah pa buai kum hnih kum thum chung kum li chung phisin awk ṭhalo khin vawlei cungah kan um i nihin ni tiang hi kan buainak si. Mah cun hi cozah hi zeitin dah na hmuh an dirhmun ti cu annih cu vei ah jiap jiaphet a sui an si. Ana a ting mi lo a thing mi an si. Ana thing le ting kha kan fian lo caah kan cok taruai a ruang cu ralkap huatnak thinlung kha kan miphun lakah a sang tuk i kan mitcaw a hmaan te kan hmu ti lo. Trauma timi zawtnak cu kan ton ciami ruangah khan thil dik kan hmu kho lo ti si. Mah cu medical term i um i si. Mah vial cu kan ti cama kha kan kan vei tiah ka ruah. Keimah nih cun kan hmuhnak hrimhrim hin Min Aung Hlaing le cozah hi hi terrorist bun kan hmuh hna i legally cun we are wrong. Mah kha chim ka duh. Mi tampi nih nan duh lai lo nain mah cu ka dirhmun si. I mah hi kong he pehtlai in theih nan duh cun hi cauk hi page 65 um. October 2021 ah နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး nih Minister of Foreign vaya Ministry nih Affair nih Rangoon nih an chuahmi si. Mah hi 2000 in a cangmi vialte samena 65 si khawpi thongkhat an chuah i UN ah an kuat. Kawlram i Rangoon nih ummi vialte နိုင်ငံခြား tan an kuat dih hna. နိုင်ငံခြား mah chung han atu i ting cikcek an um le a tampi um le mah ka um ko salo. Document um dih ko. Mah cu document an tuahmi hi ani a thla document lo te re cawk lo si. Asinain Kawlram ah ummi embassy pawl nih khin an theih pah dih ngawt ko nain Kawlram mipi kan lungput kan zoh i ka ti khin an cawl cal kha kai ruah ma cun mah ka zawn te ah khan atu Laimi no zong siah Kawlmi zong siah an hmuh ning hi kan hmuh ning hi a vei ko rua kan luai deuh ko rua tiah muh puh mawh deuh khin bia kan chim ti khi ka lung ah um. Mah vial sila atu ah um tu ning ah vai ah international nih teh zeitin an hmuh atu cozah hi a tawinak ten mu keimah ka hmuh ning ah kum khat kum hnih chung khi an cawl lo khat lei Asian nih an chim cun NUG chuah tikah he tiah Kawlram ah um lomi media pawl nih a chun chun zan an book NUG he a tangmi pawl mu lakhi bantuk hin an um tikah asinain a luan ciami kum hnih kum thum chung khan kum hnih kum thum chung khan duhsah tein diplomacy ka vun tuah tikah diplomacy awm in ti ka ruah. Tahchunhnak ah EU le American lei nih sengseng kan tu e cu e kha an va ti ko hmanh ah vawlei cungah second ah chiahmi Russia nih terrorist an hmu lo. Tha te ko. Taluk vawlei cung a ngan bikmi si tha tein an chawn bia. India vawlei cung ah democracy a ngan bik fawn. Mah cu vawlei cung i American one first law one two three four ah one chim lo one two three i a ngan bikmi a hruaitu he ai chawn ai bia i terrorist a si ahcun mah hna pawl cu an pom hnga maw? Question. A dang pawl ah khan a tampi um rih. Ta cun ah Mekong Valley Summit an ti i Mekong chiahhuan i ram pawl hi ram ruk an si le. Mah cu ram ruk Cambodia, Laos, Vietnam, China, Thailand, Burma. Mah i Mekong Valley ram ruk i khawngsawng pawl Min Aung Hlaing a kal i an a chawn i an a bia i ram kong an a ceih i kha mah pawl nih an hmuh ning kha a cian pheh in an hmuh ahcun terrorist an chawt hnga maw question. BIMSTEC an ti Bingla Open le pawng i um i ram i ram sarih um. Mah cu ram cu India, Bhutan, Bangladesh, Thailand, Nepal, Sri Lanka ti pawl an si. Mah cu ram sarih bawi ha cun India te mu an i tong i kuan khang ti i midang bantuk punghman tein an tuah. A si ahcun kanmah nih kan hmuh ning bantukin an hmu ve hnga lo maw? Asian cungah hin ram hra an si. Muslim ram an um, Buddhist ram an um. Buddhist ram vialte nih khan an an hmuh ning khi a tha nain Muslim ram a simi Malaysia, Indonesia, Brunei ti bantuk pawl khi nih khan an ngiar i Asian zong cu an kai ti lo. Ka hei chim duhmi cu internationally in zoh tikah Western world nih Europe seh American seh human right timi level lawng khan Kawlram kha an ti cun sivuai peisuh sengseng kan tuah hei ti le human right an buar hei ti tua ta khin a si. Zei bantuk cozah hmanh nih neglect a tuah lo. A tuah lo caah England nih tan amat a rat tik zongah an thlen tikah Min Aung Hlaing sinah a kal. Le NUG khe tiah an chim ve tikah anmah nih cun an that tikah vawlei cungah khan dihlak an that ko nain letui ah နိုင်ငံတော်ရဲ့ cozah ṭaiwun cu Min Aung Hlaing si timi kha a ti hman ko. Ta cu NUG nih khuazei ka man zung zong an nei lo. Washington nih inn khan la la vai cyber zong an tak lengmang lo. Cabuai pakhat tem le thutden pathum Aung San Suu Kyi le Win Myint vai tamada Win Myint le atu i jaji tamada hmanthlak an thla le kai ben kai pawl tha le baro. Ani lam ka cu exile government si zung zong nei lomi thli lak vum som si. Kai chim duhmi cu atu han diplomacy ah vawlei cungah hin a vai ah a kan kuat bia vai cu EU ka tlam mi si. Asian ram vialte ah Min Aung Hlaing kha terrorist ah an hmu lo i an i chawn an i bia an contact ah diplomacy a awng min ngaingai ka ti. Mah cu international lei i an hmuh ning si ah ka ruah. Cun ramchung lam cu ngakchia upa kan theihmi si a zeihmanh tampi chim awk ka nei lo. Ramchung i thil um tining a cawlcang zong cu theih si. A duhmi zazat, duh lomi zazat tahchunhnak ah Kawlram chungah cun minung hi phu hnih an um i democracy a ṭanhmi phu kan ti le mah nih cun democracy minung kan si an ti. Mah cun amyo tatana an ti lai phunṭanh he phunṭanh phu khat democracy phu khat ka ti khin an um i an hmuh ning kha ai khat lo i democracy phu a timi kan he tiah atu NUG pawl PDF pawl hei ti pawl mah he an an biachimmi le phunṭanh pawl biachimmi cu zeitik hmanh ah ai tong kho lo. A phung si ko vawlei cungah cun mah kha a si i sihmanhsehlaw ceasefire ka tuah lai tiah roadmap number pali a ṭial tikah September thla ni 27 2021 ah 2021 September thla ni 27 ah ceasefire a au hna. Len le kai vialte rau keimah kan tong bak la ti. Nan duhmi chim u kan kan ruah lai. Nan ratnak ah vanlawng ticket ka cawk la kan zohkhenh dih hna nan umnak te kan kian hna. Le Kawlram ah ceasefire tuah Tamada Ting Sin Aung San Suu Kyi le Win Myint Husa amah hi pathumnak so a ho hmanh nih AEO tawhlan yi a phuah si ha keimah kan sawn nan duhmi kan ruah timi biafak ho hmanh chim lo. Minung le chim bak. A chim i amah he an tong hna. Direct bak ho hmanh um lo. An chim an chim an kir. Hlan ah NCLA mah thumi pahra numi pasarih nih an kal. Pathum cu kanmah si ko aa tel. Pathum kha an ra lo. Tha le ba. A tam deuh u kha amah he direct an chim i bia an ruah. Mah cu a rian ṭuan ning kha mu. Roadmap in number pali na kha a khong the phaw. Le mah cun amah chan ah NCA thu lomi minung pathum an si ṭhan i minung pahra an tling ṭhan. Mah cu pakhat peace a duhnak le rianṭuannak aa tinhnak Kawlram mah kha theih awk tlak an ka rel a cawlcanghnak ah. Cun NSPNC an ti Amyota lungchung Amyota si lungngi nyu zi ne ngingchian zi phawsawng committee kha an tuah i mah khan nangi party 53 kha met an lut i anni pawl a cian ma phet taw ni phit နိုင်ငံရေးလုပ်မယ် non violence policy kha an tlaih ve. Mah kha Min Aung Hlaing pawl an tong lengmang lai. Le cu bantuk i နိုင်ငံရေး party 53 le NCA minung pahra he khan atu le tu an tong i tabo tung i set hi 43 an tial khawh. Mah cu tabo tung i 43 an tial mi cu Min Aung Hlaing zeitluk in declare tuah cun kan hnu lai i October i ni 15 in kum hra tlinnak NCA ni ah khan mah kha tabo tu check kan neih mi kha cozah thar chuah tikah hluttaw ah upadi ah kan luhter lai declare tuah mah kha NCA ka minung thongkhat le zakhat an kai နိုင်ငံ chia tan zung ah minung 30 an kai mi tampi ka declare tuah nai te bia mu Kai chimmi cu a cawlcang hi zoh tikah eh mah lawng si lo vai ah 2017 i Aung San Suu te hna sin i tabo dung in tu 37 37 2018 ah khan 21 eh mah te hna zong kha hluttaw thar a chuah cun mah kha nung lakin upadi lut lakin kan tuah lai ti kha declare tuah Le mah cu biafang cu a te tuai ka si lo. Naingan dawh hruaimi pakhat nih khatluk khin aa bah aa khan tikmi kha ka vun langhter a si. Ima khan an tling a ra lomi cu an um sihmanhsehlaw a rami ah khan khuaruahhar simi cu Karen ram kum 70 le kum riat lenekai simi Karen National Leader tiah an ruahmi Mutu Siphu Siphu tarpa kha a kum 85 kum nga sang. A tlanval ka si kum 60 hlei pei ah a lutmi si. Anmah Karen vialte lakah national leader pa te hna an tel. Hei ti bantuk la Karen nih an duh lo kan ti nain peace ah khan an la tel bak. Kachin zong ah khan a hlan i Kachin CN uh, KIA chairman hlun pa kha Dr. Uh, ho ti zo uh, a min ka hei philh cu Dr. pa. Mah te ha te la kai chimmi cu ram ah hin daihnak a duh min tampi mah lio e a kan zoh tikah khan oh hi thil dawh pei si ka hei ti. I mah lio ah mi tampi an rai an chim i Dr. Amau nih a chimmi bia kha ka thin mi cu an vun chuah khan an vun hna Dr. Amau Zakhain pa nih khan a tha tuk Kawlram ah hin NCA long long sihmanhsehlaw hi ka to thu che let tui nong nong ne ne la lo lo mi yao လွတ်တော်ပြအမြန်ဆုံးအကောင်ထည့်ပေါ်အဲ့ဒါတက်တက်ပြမယ်လကဟိချိမီဆိုအ climate um tuni hi ram chunga an tu an kap an that ko nain a picture hi tika thil do ngai ah ka rel e election tu ko lai December thla ni 28 dingah zal pahnih mi ne zal pahnih tu lai January thla ni hlei khat ah zakhat atu lai tuk hnih tuk thum ka tuah lai ti a tangmi pawl kha sawmnga sawmruk kha tuk thumnak cu declare tuah lo le Laimi kha tuk khat zong aa tel lo tuk hnih zong zong aa tel lo tiah keimah ka theih ning ah le an tuah kho tuah kho lo ka thei lo le mah kha ka si i ramleng ramchung ti kha mah kha tawi tein ka vun chim mi si i a karlak ah an chim an rel tampi ko lai kha mah vial selaw a sau tuk lai i zeitin dah na hmuh nak ti kha ka hmuh ning cu mah si i ka vun full time cun Min Aung Hlaing nih hin ram hi daihter a duh democracy phung a duh federal a dirpi timi kha keimah i ka hmuh ning si ka ma vial selaw a sau ngai le dang Siseh siseh kai lawm. Cuti si ahcun hika hin biahalnak pakhat te mipi lei in biahalnak pakhat te an van tuahmi okay ka hin pa pa Hre nih Pa Hre nih fraud a um bak lomi ziah ralkap bia lih le lih in ralkap nih an timi ai zumh bak ko ee ti kha si. Le atu kha fraud na ti tikah zeitindah mah hihi fraud a si lo ti kha zeitindah na fiang deuh in na van langhter khawh hnga timi ti kha kan van hal duh chapmi a si. Oh, fraud fraud a si lomi tiah ma a ti. Fraud a um bak lomi zeitindah fraud a si tiah Okay. Mah te kha. Okay. Ha. A si ahcun election cu November thla ni li ah an tuah. Me vialte cu NLD ah a lut dih. Mah cun February thla ni khat ah Min Aung Hlaing nih a lak. Mah ka karlak i a cangmi thil kha a um lo a ti ahcun mah kha ka thei ve lo. A seih vun sa lo sala cu. Vui 30 press conference tuah ralkap nih. Thla thum chungah vui 30 bak press conference tuah i an di ah khan an ca kha an tar i thla vai ah vampang an tar i naingan chia pi dun he pi pa media 50 an na mah kha vialte vui 30 chung an tuahmi kha teh an kat cu mi ne ah me cu za cu a hmaan lo cu a hmaan lo a mioh ne khan an fial i atu ka chim bantuk khan atu ka chimmi tampi um cu mu mah vialte kha thei lo maw a thei lo si ahcun vai ah cauk ka pek te la mu keimah hmanh nih ka theih le pei atu ah khan thinphan dai lo te ka tial kha mah kha radio zoh lo lai mah cun mah kha zong kha pakhat a si ah teh Myone 330 la 315 ralkap nih Russia in seh an lak i me an rel ṭhanmi kha teh a thei lo maw? Pahnihnak. Cun USDP nih UEC ṭhan ah cu ah a hmuh 174 an ṭin. Thei a thei dawh si lo cu ṭha le ba. Mio nih 1280 an ṭin. Mah vialte kha UEC nih zeihmanh tuah duh lo. Mah cun Hluttaw ah MP 200 nih special session tuah tiah Hluttaw ukkatha an ṭial i an tuah dih lo. Mah kha upadi chu ko cu. A thi khan upadi ah minung 200 nih aumi cu a tuah hrim hau. Hei ti bantuk. Cun ralkap nih tamada sinah election hi fraud si kan zoh piak u an ṭial. UEC an ṭial an duh lo. Le hi bantuk i cang thil vialte hi mah hi chungah hin a tling dih. Mah hi a tling mi ani ti a ti ciam hi 65 pages si. Kanmah nih a ti cia kan thei lo atu cu mah khan a tling dih cang. Mah cu vawlei cung i Kawlram um i embassy nih an theih dih. American nih UN nih theih dih. Le zei si ti cun mah le kutdong kutdong pathum an hler khan mah thil vialte kha an it maw? An i hngilh maw? An sei sa lo maw? Mah cu atu i a hal mi cu vei ko lai man TV zong a zoh zong sa cu tadin zong a huam lo sa cu huam lo zak ko lai. Mah kha cu a sa lo timi kha ka ruah car. A si lo si ziah mah lio khan na chim lo. Press azian na li tung ma hi tong wa na timi a si tung lo. Min chan na ti ti ka kha na chim lo. Zui song chim ho man chim lo. Ko ho la tei sei chin ti win khan chin ti. Le lo kha a win khan mi si. Lama kha cu a thei lo mi si i poi lo e thei lo cang cu ti ok tha lo te. Siseh kan i lawm. Cuti si ahcun atu nai kan bia chung te ah khan pahnih hrawnghrang te cu van hal ding ka nei le nak ah van confirm deuh u si ti ka van duhmi cu atu kha Kawlram sec cu Russia te pawl, Taluk te pawl, India te pawl nih cun terrorist ah ralhrang ah a hmu lo timi khan a van chim i kanmah Western lei pawl nih teh Europe, America nih teh terrorist ah a hmu maw hmu lo. Atu i sanction a van tuah ning dan te pawl hna zong kha tlawmpal cun a van chim ko na te khan fiang deuh te mah kha zeitindah an si timi te kha fiang deuh van chim ding kan van hal duh cang. Ke cu tahchunhnak ah NUG Dr. Sasa te nan thei lai. Terrorist tiah an hmuh a si ahcun mu zeicahdah tan amat te hna an rak kuat? Zeicahdah an kal tak lo? Tan zong pakhat an kir lo um dih. Pakhatnak. Pahnihnak ah an nih an hmu cu Siwa Sing Sen hi terrorist si lo. Terrorist cu Siwa Sing Sen zong si lo. Ni vun a kai lio in tan sui cu Kawlram ah Seng Sen timi cu an zei poi ti lo. Vui thong khat sang. Kum ti si ko. Suci le zong Seng Sen tuah ti hna en tin tuah ko. Seng Sen tuah khi a vuak lo vawlei cungah. Hlan ahcun munu pola an ti i minung pakhat nih vawlei a tikah seng seng ka sullam nei. Bipolar an ti i Russia le pahnih pahnih seng seng ti tlawmte an nei rih. Atu cu multipolar an ti. Multipolar chan a si tikah a seng seng kha a nei tu a sawh lo kho. A zei hmanh vuak lo. Mah khan thei ve ko American nih. Asina human right pawl khan chim ti he chim ti kan parliament MP khan hei tu a si ko. Tamada nih tu mi si lo. Tamada zong a vai kha vai lo. Sing vai kha. Mah cun Western sia EU nih pakhat hmanh nih terrorist an tiah an tinak pakhat hmanh ka thei lo. A um zong um lo, a um si ka ti um dah lo. UN zong an kal ko, an ton hna. UN kuzle pawl tampi si, tulun kal, UNICEF an kal, UN level an kal, a dang tan amat pawl zong an kal, an chuak an lut ko. Mah cu terrorist a si ahcun an duh hnga maw? Mah cun terrorist a si lo timi kha terrorist tiah a ti hma an an pip lo. Mah si. Atu nai na van chimmi te ah khan Min Aung Hlaing nih cun federal le democracy hi a duh ko na van ti rua dah ka ti. Le khaka zawn te ah khan pehpar in van hal kan van duhmi cu atu na bia he pehpar in khan detail in cun ka van zoh thiam ti lo le phunghram zei zawn ah dah a si timi cu ka van tlai kho ti lo nain nangmah zawn in na van theih khawh ko men. Atu Kawlram i atu Chief of Commander khi mah hi President cu a cungah a min cu a um ko nain khi Chief of Commander khi President zong nih a khinh kho lo i a phiuh kho lo. Mah cucu amah tein khin i khinh chom ding in khin kha phunghram zawn te ah khan a um. Le khakha a si tikah khatakhan vei aana kha van tlaih kha a si. Le cun phunghram cu kum 11 ma si an sernak a rohmi kha kum 33 ma si kum zeizah hme si. Kha Defend an i van tuahmi a si tikah hin aana shin an si lonak hi cun ruang tein tlangcungmi he ruang tein uknak democracy ser khawhnak ding caah hin zeidah a lam an sialmi a si, zeidah a lam a um. Okay. Keimah ka hei ruah ning ka hei theih tikah cun 2008 constitution hi rep khawh lo in bantukin tawh hrehmi a si lo mal pakhatnak ah rep khawh si. A rep ning te kha hluttaw a kaimi 20% nih hi pukmah hrem kan ti an tin lai i an ceih lai rep khawh si pakhatnak. Mah kha Aung San Suu Kyi chan ah khan mah ti khan a tuah lo. A chi khan upadi ka zulh lai tiah a kut a vei i a lutnak khan a duh paoh khan a tuah le zei kan ti amah nih committee suai la a tuah ter hna le kum khat kum hnih an tuah le cafang pakhat te lawng an rep khawh. Le atu ah hin Kawlram ah ngingchian hmuhnak le upadi rem khawhnak lanjong cu NCA si. Ma cu kan keimah ka hmuh si. NCA hi hluttaw ah MP an ṭhu lai i phu khat le ne kai phuah si vialte AEO pawl kha a leng ah pin pa ah an sui ni lai. Mah an sui nui mi kha hluttaw ah upadi a lut. Mah cu hrawk tha ti lo. Mah ning khan federal sia zei sia duh tawk in rem kho si. Le atu i na timi kha nak man a tam deuh rih ate. Tahchunhnak ah ralkap nih ka gozi wenci an lak vai kha wenci pathum kha pithe an lak mu. Le anmah nih khan an tlaih ko e. An tlaihmi kha thlah kho lo tinak um lo. Sawmawng zong le ti kha ralkap cu a dih ahcun ram a dih ahcun kan kir lai ti si ko. An ti bak ko. An ti bak le ram zeitin dah a deih lai. Ralkap Kawlram tuk vawlei cung ah ral khomi um bal tung lo. Independent hmuh la 1947 ah Karen kha soba uci te khan thawh cang cu. Kawlram i ral thawh cu a zeitin dah mah kha tluk i independent an hmu i zarhkhat zarhhnih a pai communist he phunthum Taluk ral he a khat Rangoon lawng tang cang khi bantuk ram tapung ram a simi si. Atu zong ah zual kan zual chin lengmang. Le an timi cu a si ahcun ralkap chuak an ti okay kan chuak lai nanmah vei ah ta le na kan te nan hriamnam nan chia ve la maw no answer ma kan tap lengmang cu si ca cun zakhat dah zakhat ka zumhmi cu an rem lai dot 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 an ra lai Indonesia khi va zoh pakhat hmanh rak um ti lo mah khi system khi an tuin Tan Sri te nih khin Indonesia kha kami nih a rak tam tuk le duhsah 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 hluat dawk khi rak an chuak te ko la. Mah cu ralkap an chim tawn mi si. Min Aung Hlaing zong kha chim. Min Aung ve ah Tan Ting Sin chen kha chim. Thailand khi parliament ah zanga lawng lawng khi mipi nih an thim hna. Zani le sawm khi ralkap si. A buai bal lo. An buai tikah khan ralkap nih phok an tlaih le election tu hna vui hlei kua ana an tlaih ana an thing. Thailand khi vui hlei kua ana an thing. Kawlram cu vui hnih te lawng si. Mah cu unu chan ah voi khat atu ah election ruangah mi no hna tu le atu 2026 Feb April thla ni khat ah thluattaw thar a chuak lai mah kha mi no si ti lo. Ralkap dih cang. Asinain amah kha an thim ahcun dah phun dang. Midang an thim an thim ko lai. Atu cozah thar a cun ralkap uk ti lo timi kan leh khan lo cun cu matan nai mu mah kha cu balai cang. Le rem khawh ding si ko an rem khawh lai. Zakhat ah zakhat an chim tawnmi cu ses vei kha atu ah zei kan ti hnga khuai thuat hmuh lung ah thlo an duh. Cun confederation confederation le vei kha pahnih kha lung ah kha ralkap nih lekhan kho lo ram rawk lan ti federal federal au mi cu ralkap pe su ting sin pe au le atu minong la au an au lengmang ko kan tu ala timi cu kan zum lo ti sun da mata nang le la kai ka zum ko kan zum a tlau te la tam ni tam thum ralkap zan ti la To to hren mis lo to hren mis lo ni lan um ko NCA le kal te la. Okay, atu ralkap kong kha cu kha vial khan van siseh law cun a dongh a donghnak lei tu ah khan a donghnak lei tu ah kan van chim ṭhan te la, biahalnak zong kan van tuah la. Teinak atu kan dothlennak kong he pehpar in teinak zong he zei bantuk khi dah teinak kan timi a si, zeitindah kan tei lai timi kha nangmah nih teinak na hmuh kong mu. Mah te zong cu a donghnak lei ah kan van hal la le a karlak te ah hin atu lio kan dothlennak kong he pehpar in kanmah Chinram kong he van in hal ta ning law kanmah Chinram kong he pehpar in nihin ni caan ah kan theih bantukin nangmah zong bantuk online ah a ṭhu bal na ṭhut bal lo tikah khan kanmah Chinmi kong he pehpar in zeitindah na hmuh ve timi kha kan van hal ta le hika zawn ah hin a ṭha na ti ning in van kan let te law CC le CB an i ṭhen bu hin ni ah hin dothlennak kan tuah le teinak kan hmu la maw? Cun kanmah tlangcung mi lawng eh kanmah Chin state lawng nih teinak hmuh ti zong ah khan Kawlrampi tei lo ah khan cun pakpalawng kan ti lai maw a tlamtling lai lo caah a dang tainta pawl dirhmun zong a si ah na cuanh ning zeitindah an siyung maw an i ṭhen maw kha bantuk dirhmun in ralhrang he kan tei kho lai maw? A bik in focus in kanmah Chin state kong te kha na van hmuh ning te nan kan van share sawm. Teinak vun ti tikah kan tei timi cu zeidah si timi kha keimah le keimah bia ka hal. Ziah ti Laimi nih kan tei cang lai, kan tei cang lai tiah kan chim lengmang. Kanmah Khrihfabu meeting ah kan tei ko lai kum voi voi khat te lawng tang cang le tangka pe ko seh an ti. Le tei tei an ti le Laimi nih tei cu zei hme si zei khi an tei hnga ka ti. Zei ka tei an ti timi ka ruah zungzal. Le vei ah Laitlang ah ralkap vialte kan dawi dih hna la le kan kham la le kanmah tein liberated in kan um la le kan uk la ti khi maw an si an duh hnga. Asilole kan tuk la le Naypyidaw ah Laimi zong Kawlmi kan uk la kan ṭhu la ti mak an ti hnga hei ti bantuk. Asiloah kum sawm si le kum nga institution tuah cimi ralkap a phuaisi pakhat vawlei cung hmanh ah number 30 nak hrawng a ummi ning le cang te train tuahmi ralkap i a hram kan phur la hei ti bantuk. Mah cun teinak timi kha ka fiang tawn lo. Kan tei hnga maw kan tei la ti. CB le CC an na fonh ahcun kan tei la hei ti bantuk. An na fonh lo caah kan tei lo hei ti bantuk. Mah kha um le kei cu ka thluak nih a phan lo i kei teinak ka timi cu kanmah tein nawlngeihnak federal kan nei i upadi kan ser i pi thawng su kan fon ko i mah ka system kha teinak ka rel. Mah ka phak hlan cu tei khi um lo. Meithal in kan kap la kan thi la an thi ve la kan thi kan thi thi leng si ko la. Inn a kang la anmah zong thi la kan thi la. Thi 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 cun tei zum lo te. A biapi cu cabuai cungah ṭial khawhnak lam kan kawl hau. Federal an kan chuhmi hi ralkap a si lo. 1947 Constitution ah ralkap pakhat hmanh a tel lo. Mah khan kan sung cang cu. Atu kan buaimi cu Pinlung ah rau law tiah Aung San te elaw ti kan pa le kan pu le le man thut le e a thi le 47 ni ko kan lo cang cu. Nawl kan i ti lo puia ta pakhat zong kan kan mah kan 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 tai mi su. Ma kha ralkap pakhat hmanh tel lo. Phasa bala kawl lawng te si. Khuazei an tuah meithal an sa lo cabuai cu kan ṭial mi si. Cu si ahcun teinak timi cu constitution ah kan mah kha fek ṭhum in kan ṭial khawh hlan chung cu teinak um thiam lo. Mah cun kan tei la maw tiah CB le amai cu vawlei cungah ngaihchia bik kan miphun lakah 21st century kan lutmi hi bantuk kan um te hna cu ngaihchia si ko eh. Sihmanhsehlaw teinak kan timi hi teinak cu hi hi si lo. Meithal cun kan kap leng kan thi leng thi leng ralkap lan tam tuk kan thi cawk kan i cu tingli kan si kan tuan te kan thi dih lai la teinak si lo te ralkap teinak si lo cu e cabuai cungah tuah hau cu si cu NCA lan zong in kal in hluatdaw chungah kan chim lai hluatdaw a leng in let kai pawl nih chim ve lai CNF pawl atu i PDF pawl nih kap hnih in kan reh lai a chi khan upadi ah kan let ve lai cu lawng cu teinak kan hmuh lai ka ti caah kan tei hnga maw ti cu teinak ka theih ni cu ka ka ruah ning si sorry ma saka. Okay. Atu CB le CC kan i ṭhen mi kong ah hin teh hi kan naingai kan revolution kan ṭawlhai hi teh nangmah na lung ummi te vang kan ruah ve tuah law zeitin an um ah dah a ṭha hnga tiah ruahnak te na share kho lai maw? Har ngai. Vaya. Vun ruah ahcun ngaihchia zong si. CB le CC lawng Halkha le Falam hna kan rim lo hei ti bantuk. Kan pu kan pa kan tuanbia zong kan hlonh dih. Mah ti hna ka hei ruah cun keimah ngaihchiat in ka hei chia. Falam peng pumpuluk le Halkha peng pum cu Lailun le Lungtial chuak kan si. Kan nih Halkha lei khi Lungtial kan ti. Lailun cu anih Lailun an ti. Lailun Lungtial cu Sunthlak ka um le Falong pakhat khat lawng aa hlat. Keimah ka phan lengmang voi hnih thum. Mah cu kan pu kan pa chan hmanh ah Falong pakhat karlak ah an um le an daw khuan sai. Anmah atu i hi tluk i vawlei cung i a ṭhancho lio i kan ummi cu um ko selaw. Le a ruah awk ka thei lo asinain mah zawn ah hin keimah ka lung a tling lomi cu ramchung ramleng kanmah kan miphun pi nih hin kan i palh ka ti. Ramkhel kan tuah ning kan i palh ka ti. Mah cu van chim ko ding lo. Tampi an thin hung la. Ka bia ho man nan dula lo nan zai di ko la zai ko poi lo. Nan ka di zong ka tar cang la mu. Angun pa chim mi a sa kham ti tu kha nan mah te kan a tuak ko lo. Ma tha la. Emotion so kan cun le Paya thongkhat zakua 88 in CNF nih dothlennak an tuah. Annih cu university awmi cathiam an tam, cathiam an si. Lungfim te an si i kum 32 chung 2020 tiang hi an kal i an fiang bak. An vision an fiang. Zeidah kan duh ti an fiang. Zeidah kan tuah lai ti an fiang. Eh, kan Laimi minung zakhat zong an thi ve. Sihmanhsehlaw dinhnak fiang tein an duhmi an thei i tatliah ma deng kal i a hnu ahcun tamada tingsin te hna Aung San te chan ahcun CNF i kan upa le cu Kawlram pumpuluk hmanh Tainta pawl hmanh biachim kho hal rong an nung. An fiang tuk. Kan piatana cu mah khan annih cu fiang te federal ram kan ser lai ti si ko. I an tuah tikah kulman cu um pe lai phung he duh paoh cun ting lo te a ching a ching zu ah 2021 in Laimi pumpuluk nih kan kal ning hi kan i palh. Zeidah kan duh ti kan fiang ti lo. Zeidah kan i tinh ti kan fiang lo. Zeidah si cun Kachin an fiang, Sian an fiang, Karen an fiang, Zakhain fiang. Annih cu anmah tinh ning tein an dir. Kannih cu kanmah tinh ning tein Kawl phung nui u to hlan si timi kan lak ve. Mah cu ni u to an vei Kawl kha group zahnih tiang na ṭhen dih. Nui u to hlan spring timi pi kha kan so po ve kan lak tikah one command one budget a tau. Phu hlei kua an um. Cu phu hlei kua an nunnak cu anmah lawng si lo. Ramleng ummi pawl nih kan thazaang he te kan hura in kan bawmh hna. Cu ramleng ummi he ramchung ummi he tawhlan tama he khuazei dah kan kal la ti kan thei lo. NUG le PDF an style nak spring ma cung bantukin kan cawl. Minol kan cawn. Kachin nih CDF an nei lo. Anmah bang Karen kum 70 le kum 8 an tho cang anmah ning. Cuacun mah khan NUG i a policy pi kha kan hrawm le bantuk kan lo le kan tei la te te kan tho le ka kan khat lo pi su kan ni cu lan ma kan na cu NUG cu Naypyidaw um ding su lama cun kan i nak fiang lo he tiah min Aung Hlaing kha kan cam kan riam i uico mit that dai la nong kan ti le he tiah kan fa kan nau kha kan forh hna le o tha kan pek hna le an so po cu lo hlei kua CNF zong kan thei ka ju se ti lo one budget one command timi kha a um ti lo a um ti lo mah nih khan zei kan tin tiah thei ko kan thei kan tei la ralkap kan phur la ralkap cu kan phur thiam lai Laimi nih ralkap kan teinak timi zong cu vun ruah cun a si thiam lo cu. A si thiam lo ti theih ko kan tei la kan ti peng cu. Atu san ahcun meng zakhat le meng zahnih an kap cu rocket hna in kan i kan tuah lai lai vuak ban ka vuak cu ngah lo te. A si kho lomi kha heh tiah thinhun ruangah khan Kan tei la kan ti tha ve ko he lungtho sihmanhsehlaw a si kho lo impossible kha he tiah kan chim le mah cu cabuai cung luhnak lei in kal loin kan vaivuan le mah khan atu ah CB le CD an chuahnak si lungtha lo ngai ngai sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah ve na seh nikhat khat ah kan tei lo zongah anmah le mah an i thah lo ah khan kan i lawm. Mah kha si teinak le kan vision cu kan tlau tiah ka ruah. Laimi nih political will kha kan hlan bantuk kan fiang ti lo. CNF kum 30 kum hnih bantuk kan si ti lo. Mah kha ka hmuh ning si. Hi kong he pehpar in hika hin video pakhat te ka van piah la le minute pakhat te kan van ngai la le hika hin Kawlram sape hawpio puai ah khin cun bia chim ah an sawm lengmang mi si le a biachim hi ngaih nuam Dr. Ngi Ming Yu nih a chimmi kan ngai ta la le cu a chimmi pehpar in atu kanmah Chin State kong he halnak kan van neih ve te lai. A bia kan van ngai phot ta lai. ရွှေလက်နဲ့ခေါ်လို့မှမလာရင်ဘုလက်နဲ့ခေါ်မယ်ဆိုတဲ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တယောက်ရဲ့ပြောစကားတကယ်တော့ KIA KNO တပ်တွေဟာတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုတကယ်မလိုချင်ပါဘူးတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုတကယ်လိုချင်တာဟာကချင်ပြည်နယ်မှာနေထိုင်တဲ့68ရာခိုင်နှုန်းသောပြည်သူပြည်သားတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ကချင်ပြည်နယ်မှာတဲ့ကျောက်မျက်တွင်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တစ်နှစ်ကိုသိန်း9000အခွန်ဆောင်ရတယ်တစ်နှစ်ကိုသိန်း9000အခွန်ရတဲ့အတွက်အဲ့ဒါလိုကျောက်မျက်တွင်းပေါင်းက80ရှိပါတယ်အဲ့ဒါကိုလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ကဘယ်လိုတင်ပြလဲဆိုတော့သိန်း350 trillion လို့တင်ပြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ million ဆိုတာရှိပါတယ် billion ဆိုတာရှိပါတယ် trillion ဆိုတာရှိပါတယ်ကဏ္ဍပေါင်းများစွာပေါ့ခင်ဗျာသိန်း350 trillion ရှိတဲ့ပမာဏကိုအဲ့ဒီ KIA KIO တပ်တွေကရရှိနေတဲ့အတွက်ငြိမ်းချမ်းရေးကိုသူတို့ကဘယ်လိုချင်ပါမလဲလက်နဲ့ကန်ရတဲ့အရာသာကိုသူတို့ကောင်းကောင်းသိနေပြီလို့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ကပြောပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာစဉ်းစားမိတာကလက်နဲ့ကန်ရတဲ့အရာသာကိုသိချင်းသိရင်သူတို့ထက်ပိုသိမဲ့တပ်ဖွဲ့တွေရှိအောင်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်အဲ့ဒီ350 trillion အတွက်သူတို့ဟာလွတ်လပ်ရေးနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုမလိုချင်ဘူးတကယ်လိုချင်တာပြည်သူလူထုတွေဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ရွှေလက်နဲ့ခေါ်လို့မှမလာရင်ဘူးလက်နဲ့ခေါ်မယ်နောက် Okay, khaka zawn te a van chimmi kha Ngi Ming Yu nih a van chimmi kha Kachin pawl cu nihin ni caan ah kan ruahmi cu a biatak tein Ṭawhlai i a tuahmi an si, ṭawhlai i tei a duhmi an si tin khan tam deuh nih cun kan hmuh ning a si te ko usih. Mino zong nih maw upa nai ngai i tama taktak a dream pa i a theimi taktak pakhat pahnih nih cun zeidah a si ti cu a theimi cu an um lai i natin kan Ngi Ming Yu nih a van chimnak te ah khan Pitu Luthu 85% hrawnghrang nih khan cun an duh. Asinatein ṭawhlai tama taktak nih hin cun an ṭhutdenh kha an kaltak duh ti lo. Tangka kha pei an hmuhmi kha a tam tuk cang cu. Cu ruangah anmah Kachin pawl hmanh nih hi tangka tingtung ya hrawnghrang te hi an kaltak duh ti lo ahcun a kaltak duh lomi hi an um lai tiah ka ruah a ti i mah cucu a van chim duhmi cu kanmah Kawl ralkap kan timi Kawl cozah kha a van chim duhmi kha si. Kawl cozah chinchin nih cun zeitindah an ṭhutdenh cu an kaltak duh lai timi kha van chim duhmi a si i keimah i hi a bia chimmi ṭasin in van hal chin ve kan duhmi cu a hram a thok kan hal bantukin nihin ni caan ah dothlennak kan tuah i kan lung ai rual lai kan ti lio ah nihin kan dirhmun a zual hma deuhdeuh. Chin ram zongah phu hnih kan i ṭhen. Kan i ṭhen sawsawh lawng si loin kanmah le kanmah zong kan i kap i thisen zong a luang. Kha tiang dirhmun kan phak tikah mah hihi policy pakhat te i lawh lo ruang le duhmi lawh lo ruang te ah khin vai i ṭhen sawsawhmi dirhmun maw lawng cu maw a si hnga? Asiloah atu i a van chimmi bantukin Kachin pawl zong cu ngingchian i an duh taktak ko rua kan rak ti lio ah vei an i todelhmi kha an chuahtak duh ti lo. Ralkap pawl nih cun Pitu lu ṭhuh lawng nih hin ngingchian yi hi an duh timi kha van chimmi si. Kannih Chin miphun zong hi ngingchian yi ngingchian yi kan ti le ramleng he ramchung he kan au kan chawva kan pek asinain a duin in nihin ni caan ah rian a ṭuanmi CC lei an si zongah CB lei an si zongah nihin ni caan ah behind in an i todelhmi mu mah kha fiangfai deuh in khan van in hal ve ko ning law ṭawl hai hi tama an si ruangah khan kha bantuk dirhmun kha an i todelhmi a um lai tiah na ruat maw nihin hi bantuk dirhmun tiang kan phak tikah hin? Si keimah mah kha mah sui le timi kha bu le hlah sui sura te ka ruah. Oi kha kan ko ku je pa kha men ma pa chimi ka theih bal. A chimmi kha tampi an chim tawnmi ka theih ve. Karen hmanh ah khan an a ṭhen peace a duhmi an um, a duh lomi an um. Atu i Sotro nih deuh naite chuakmi mino pawl kha an duh lo. Mutu Siphu te hna aa thawkka tein kum 40 le kum nga tiang si pah nih raltuk kong an thei an duh. Hei ti bantuk kha um selaw kannih CNF kan dir kan tawlhlan i kan tuah ning le atu i Kachin i an dirhmun khi cu a sarua la lo ti ka ruah. Ziah te cun CNF hruaitu cun atu i dothlennak a tuahmi pawl hi sifak lawng te an si khuazei hmanh tangka nei lo. Tangka um le a lak awk khim lo hi ka han pek cop khin si. Oi ah Kachin te hna pawl i an cawlcangh ning ha khan cun aa khat la lo i Ngingchian cu an duh caah pei a hmasa bik ah Tansui Tamra Tansui Tengsin chan ah a vui khatnak i NC a thumi cu CNF an si. Lama kha tuan biak philh awk si lo. Upat awk ngaingai si. Mah cun an politic dirhmun an hmaan ka tinak cu mah kha a ka zoh khan CNF cu CNF ah va um ko in sibuayi phun khi aa pehtlai lo ti ka ruah. Mah ka cu ka kan mi hruaitu a si lo. Vei ah Ngingchianyi an duh lo timi kha an pom dan kha tlawmte mah cun political will kha diverse aa tuah ti ka hmuhmi si. A a reng a bawinak le a rumnak kha si loin kalmi lancawng aa palh deuh timi ka ruah. Mah Atu cun bia karlak ah CNF lawng CNF CNA lawng cu na van chim le CB zong cu van tel law ko usih law CB zong cu ti ṭhiamṭhiam oh kan na ruah te ko ko. Si oh CB CB le te hna pawl cu nizan ti ni ma si i zeilo AA cu an hei sawm hna i annih nih cun ah raltuk ahcun alliance pei si ko cu an ti. Cu zong cu bia si ko. Asinain mah ka i CB pawl an timi khi cu ka ruahnak ah an tawhlanzi tuahmi hi zei si zei kan chuak lai ti zong ka thei huha lo in emotion deuh in um i ramdang ummi pawl zong nih khin kai kan pe kho hna lo i a si ko lai ti ka ruah. A zeipi khi ka ṭha va si ding ah cun rumnak zong va si a si lai lo. Asinain an chim tikah kan me kan pe an hei ti ko lai. Asinain the root taktak cu mak si dawh in ka hmu lo. Political will an zohmi khi an zei kan ti hnga an fiang fai deuh lo. Mok mak lawng khin zei dah kan tuah ti khi an ruah le ralkap ralhrang kan tuk hei ti bantuk vial khan ka chiah ko na. Cu bantuk phun cu ka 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 va zum lo kan mah alai mi to zi han cun ka chin te na ka ren ta na bantuk si la tu AA zong zan vai vuan i min vai zong cu thun min na cu anu pi na cu sui le na ko di zong fa hai mo ko je kam no kan thai lo su mo si mah ka si kai mah ka hmuh ning cu very simple si ko khi bantuk cu kan si la lo lai Se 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 na chimmi cu se ruah awk a van ṭha ngai hrim. Kachin pawl cu anmah an ram in mansung a chuah tikah khan kha bantuk a si mak hlei in van ruahmi le van duhmi ti zong um kho. Kannih Chin miphun cu kan ram a sifak le zeihmanh kha i ruahchan ding kha um lo le dothlennak an tuahmi hi lungthiang tein Ngingchai i teinak hmuh ding in mu anmah le target ning cio in khan kha an i tinhmi te tu kha a si ko lai timi te kha se na van chimmi cungah khan a van fiang vei i ruahchan ding kha um lo caah khan te kannih ram chungah khan cun ramleng lei nih khan bawmh chom kha a si ko lai. A si ahcun a donghnak question ah van kal sih law mipi lei question he a um maw um lo dak an ca he ka van zei lo lo le a donghnak tu ah van lut ko usih law cuti si ahcun nihin kum nga kan phan cang ti ko usih. Kum nga kan phan cang le hi chungah na tungtat ning zeitindah hmailei kan dirhmun kan future zei dirhmun dah kan phak lai timi te kha hiti raltuknak in hin kan tei lai maw asilole kan sung lai dah? Cuti si ahcun zeitindah teinak ding lam a um? Zeitindah sung kan tat ah hi dothlennak revolution hi a ṭha bik lai tiin na hmuh? Si teinak timi biafang cu a hmasa ka chim cang i zei ka dah teinak kan ti tiah keimah le ka bia ka hal i a phi ka hmu lo. I tuk cu kan i tu ko lai i minung leting tong kan thi tiang zong kan hei tuk ko lai i ahcun ralkap le thi zong le mah khin kan hei mal dih te lai i a ṭha bik ti ka ruahmi cu zeitin in dah kan miphun caah politics kan kalpi lai ti kha a si rih ti ka ruah. Emotion in ruah loin khon vei hi miphun hi vei ah democracy le federal te hna khuazei ka dah an an a um. Zin a um lo cu thingkung a um lo cu meithal a um lo cu constitution ah so constitution i vawlei cung ram a hruai le cu constitution ah kan remh khawhnak ding lam kha kan zulh kha a herh ti ka ruah cu. Tahchunhnak ah hati ning in kan kal i fiangfai lo in Kawlram i PDF pawl an cawl an cang CDF ai pawl bantuk kan cawl kan cang kan pek cun nikhat tu nikhat kan lo lai i kan fale zong cu sianginn pakhat kai ti lo in Karen mi khi vawlei a fim bik mi khi atu ah khan cathiam lo bik kan si zaangfak ngai si mu ṭha deuh ah le mah ca cun kap hnih in kan miphun caah kan ṭuan a ṭha bik tiah ka ruah. Kap khat cu hluttaw chungah kan ṭhut hrim hau lai kha. Hluttaw cun chim ding kan kong kan lam chim ding. A pahnihnak ah NCL lan cawng in chim ding. Kap hnih in kan kal lawnglawng ah ṭha lai. Cu kap hnih lam kan zawh lo i heh tiah kan kal peng si ahcun kum khat hnu kum khat kum khat khi lohralnak kan phan la ti kha ka zumh peng ko. Ka zumh peng ko. Mah ca cun kei ka duh ning cu atu a ra laimi election zongah Chinpi ne ah myo ne paruk maw an pek hei ti bantuk aa thim ning minung 50 hrawng an si hei ti bantuk ka fiang lo mu ṭha le ba atu aa tel rih lo. Asinain hi election hi aa peh ko lai. 1951 ah election an rak tuah le June January June than an tuah le 1950 sorry 1952 April tiang thla 11 an tuah. Ral lawng te si. Thla 11 election an tuah parliament chan ah khan. Atu zong hi an tuah lai i a tangmi ka by election an tuah lai i an tuah lai ram a daihnak ah an tuah lai an tuah lai an tuah lai i tuan te kalmi ka hluat do ah an chim an rel lai i an kong an miphun kong kha kan miphun kong kha ko zei an chim awk ṭha lo meithal an chim awk ṭha lo thingtang an chim awk ṭha lo hluat do ah upadi in kan ser lawngah kan miphun cu him ding si caah kan kal ning kha kan kal ning strain hi tlawmte kan i thlen hau strategy kan suai ṭhan hau i theihthiam hau hriamtlai pawl zong nih election kha biatak tein tha pek in anmah zong kha biatak tein cozah thar ah khan biachim khawhnak lam an zulh hau. Cozah thar ho sual an thei lo. Mah ka khan biachim khawhnak lam an kawl hau. Meithal cun an kawl meithal cu federal cu kah awk ṭha lo mi si. Mah ca cun mah ka lei kha kan kal a ṭha kan miphun caah cun timi kha ka ruah ning a si. Hiti ning kan kal si ahcun a zeihmanh khi a chuak lai lo. Ngaihchia miphun zaangfak miphun kan va si lai. Mah kha si ko lai. Mah cu ka hei hmuh ning si. Ta ta. Nihin ni ah nihin ni ah election a van tuahnak ah hin ai tel khomi cu an i tel zongah a ṭha ko na van ti duhnak si te. A tel hrim tel. Kan tel lo ah hluttaw ah hodah Laimi chim lo hluttaw hodah mi chim la. Upadi cu federal cu vai ah hluttaw pe um cu. Hluttaw pe um ti mit am lo, meithal am lo. Hluttaw chung na chim la ba pe na tai hna la na an tial la ba pe federal cu na hmu la cu self determination timi remnak cu khuazei hmanh rem awk lo. Cabuai cung remh si. Cauk cung remh si. Cauk cung remhnak na va chim lo cu meithal zing na ka ka ṭham te. Na kan lu hrimhrim hau. A chungah hlut ah kan luh hrim. Atu MP aa cumi pawl hnahnawhnak pek hnahnawhnak pek cu ngai cun Laimi kanmah le mah kan that ko. Holh hlah thi ko si kan nih cu va thi ko si ti bantuk si. A sullam pakhat hmanh um lo. Mat a sullam um lo mi cu kan tuah thluahmah cu a dei pem lo cu. Miphun kan doh si ahcun election kha tha ten tuah na an nih pakhat ne pe do he tiah bia an chim la. Lenne kai phuasi nih NCN he ti bia an chim la kap hnih kan chim la thazaang la. Mah cu ka dirhmun mah cu ka dirhmun mi si NCA nak in a ṭha deuhmi thil Kawlram ah daihnak um ti lo khuazei bang ti lo kum song um ti la lo a ṭha bik mi lenne kai zong an chim khawh pi zong an chim khawh cu lawng kal kho mi si mah ka nila lawng lawng kha ka ṭha ti ka ruah a dang nila ralkap hi cu a hram in cun kan bungh kho lai lo timi kha na van hmuh ning a si i 2021 in dothlennak in na hmuhmi le atu 2025 tiang kan phak hnu ah Kawl ralhrang an dirhmun kanmah tlangcungmi kan hriamtlai kan dirhmun na van zoh tikah zeitluk dah ai dan i NCA lei hrimhrim he kan panh panh ding na van ti tikah zeitluk in dah panh chinchin a herhnak vei 2021 le atu 25 kan dirhmun ah zeitluk in dah kua hmuh na hmuh ning a si mah te cu a donghnak ah in hal ta ning law. Uh, biahalmi ka kheng ma kheng lo ka ka fiang lo i 2021 to 25 ah hin a tampi ram chungah ai thleng ti ka hmuh. Uh, le kan phuai si zong cu phun phun in tainta cu an um na hin uh, Taluk i uh, bawmhnak le Taluk i a dirpinak thawngin Myopai zong kha an hi a dai thluahmah ding ka hmuh. Ka ren lei siah ka ya lei siah an kap ko e an that ko e mu sihmanhsehlaw 21 lawng i 22 lawng i ban so a dai zuahmah a dai zuahmah mipi hi an relax thluahmah relax an kal thluahmah i mah kha nai i kum hra anniversary i minung lungput le an biachim le taingta kuzle pawl an biachim le an um tu khi zoh khan a climate hi a dam thluahmah le thatlei kan panh caah atu i hriamtlai pawl nih hin NCL an zong an luh mipi nih election in luh mah kha pahnih kha tuah awk a cu ko ka ti. Mah kha kan panh lo si ahcun Ukukuci nih khamiaro balu chin le khamiaro balu chin le a timi cu le ne kai bo kha zeiden nan duh a ti zeiden na ti ti dom lo ti dom lo le ma kha si ma cha cun ka chim lo to na chim ko ning lo waya mah lan jong pahnih ahcun tha tein kan luh ve hau cu lawng cu kan ram zong a dai lai kan duhmi federal kan chim khawh lai chimnak caan kan nei lai mah cu ka hei Siseh kan i lawm caan ṭha na kan pek mi cungah a donghnak bik ah atu tan atu zan kan biaruahnak he pehpar in a donghnak conclusion ah na chim herhmi na hrelh sualmi zong na lung ummi te hna van um sual si ahcun biachimnak caan van si ta seh law cu khawh cun kan van donghter lai. Hello. Hello. Dr. Henry Kissinger a bia ṭheo hi ka chim ṭheo. Amah hi political scientist an ti i diplomat ah vawleicung ah American ahcun a ngan bik si i tamada pahnih chan ah hin Secretary of State zong a ṭuan, security advisor zong a ṭuan i mai nih a chimmi bia kha pakhat pahnih nan nan chim la ka rak ṭial i American has no permanent friends ati and no permanent enemies ati only interest. American cu hawikom timi a zungzal hawikom ti kan nei lo. A zungzal ti kan nei lo ti. Interest kan duhnak ai tonnak kha kan hawikom si ko ti. Lama kha Laimi nih kan nunpi a hau ka ti. Kan duhnak hi zei si kan duhnak a chimmi kha kan i ton hau cu. Federal a dirpitu mi a si ahcun a ralkap biapi lo, CNA uh, uh, NUP biapi lo, uh, NLD biapi lo, USDP biapi lo. Kan duhnak zawn te a kalmi ahcun France ah kan duh i kan kal hau ma cu mifim rian si. Cun pakhat le pakhat kan pehtlaih tikah voi ah zungzal in ral bantuk kan i zoh. Zungzal ka hawi ka si le a hmaan lo zong kan dirpi. Interest timi kan i tinak zei si ti thei lo. Mah mawl mok in kan nun awk si lo ka ti. I huat ding ka si lo. Mah kha pakhat ah ca ka duh. A pahnihnak ahcun atu i ka chim bangin kan miphun kan dawt taktak ser kan duh ahcun atu hi a caan si. A tlai cun kan har chin lai. Lam lam hnih in voi ah kan Laimi caah chimnak nawl relnak nawl cabuai cung phak ding lam kha hriamtlaitu nan siah nai ngai tama siah mah kha focus tu law kan miphun dam lai timi kha a donghnak ah ka van chim i ka chimmi ah mi tampi a duh lomi nan um lai cun a hmaan lomi zong nan ruah lai a hmaan lo ti nan ruah cun ca sungsan na law ma cun ti ko ti na ti ti te la mu vai ah ka lom zei sia vai kai cu bia ka hmuh mi lo ka chim hmuh lo mi ka chim lo eh vai ah fa sak ok na sa lo mu zei kan ti hnga a mi matu ku jan tu ti ka cu ka cu uncivilized society kan si bantuk tum la lo ti ka ruah ka lom. Se se tuzan nang kan ruah mi a tha a kap khat lei ah Van uar deuh lomi zong kan um kho. Zeiruangah tiah cun minung cu tei kan ral kha tei a duhmi kan si tikah vei thazaang peknak lawng kha a ngai duhmi zong kan um kho. Cun emotional in a nungmi zong kha miduh cu kan si tikah khan. Nain emotion nak in khan reality ah zeidah a chung ah a um timi kha a biapi deuh zungzalmi a si i cu ve bantukin atu nai na chimmi kha Naingai tama kan Laimi nih kan chim tawnmi cu a zungzal ral a um lo, a zungzal hawikom a um lo ti lawng kha kan chim deuh tawn i khan nakin a biapi deuhmi cu vei zeidah interest a si timi kha a tangte i bia a van pehmi kha mah khakha a si deuh zungzal i interest timi te kha mah te kha rak kawl thiam kha a haumi a si. Cucaah cun nihin kan dirhmun tiangah zeitiang dirhmun dah kan phan i timi kha mipi nih kan van theihmi kha a si i tei cu kan duh. Asinain kan tei la maw tei lai lo. Kan tei lo si cun zeitindah a lam kan kawl zok lai, zeidah kan interest si timi kha cu mipi kan si ah hruaitu kan si ah a kap phunphun in khan ruah kha a biapimi a si i an ruah zong an ruah ko lai. Mah kha ka hen tuzan ah kan pa Pu Lian Cin nih a ngun pa nih kha bantuk in khan upa pakhat dirhmun in kan miphun caah siaherhnak he ruahnak a hmuhning an kan hrawmhmi si. Seh na caan an kan pek caah kan i lawm. Cun an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hi vial in tuzan kan biaruahnak kan van dong rih lai. Hello. Ka lawm ve. Ang tha neu.